Me oleme Saaremaa Püha Jaakobi kirikus. Jaakobi päev on 25. juuli, mis on selle kiriku nimipühaku päev. Püha kirik on Saaremaa üks seitsmest keskaegsest kirikust, aga ta on natukene jäänud suurtest teedest kõrvale, seega ta ei ole nii tuntud nagu Valjala, Pöide, Karja või Kaarma kirikud. Püha kirik ehitati Muinas Valjala kihelkonna maadele mere äärde ja siin hakati ristima peatselt peale risti usustamist. Kirik ehitati siia kuskil 1350. aastatel, aga kirikut esmakordselt mainitakse 1449. aastal. 1576. aastal Vene-Liivi sõjas sai kirik märkimisväärseid kahjustusi ja taastati 1603. aastaks. Selleks ajaks sai kirik ka endale torni. Varem püha kirik oli nii nagu Muhu kirik ilma pikema tornita. Püha kirikut on kasutatud läbi keskaja palverändurite peatuspaigana ja siin on säilinud ka käärkambri teine korrus, sarnaselt Kaarma, Pöide, Valjala ja mõnele muule keskaegsele kirikule Lääne-Eesti rannaalal. Kuna kirik sai märkimisväärseid kahjustusi ja ta ehitati ümber, siis kiriku sisemus muutus 19. sajandi 60. aastatel, mil siia toodi praegu olemasolev mööbel, ehitati oreli rõdu. Püha kiriku iseloomustavaks elemendiks on püha kiriku altar ja selle praegune maal, mis kujutab taevasse tõusvat Kristust, ehk 1905. aasta taevamise minemispühal esitati seda Kuressaare kirikus, aga maal ise on maalitud mitte kaugel siit säilinud Ilpla mõisas, mida rentis omaaegne perekond von Sass. Ja Oskar von Sass, Ludwig von Sassi vend, on selle maali autor ja see on selline väga meeldejääv ja omapärane pilt otse kui õhus hõljuvast Kristusest, kes oma pilguga tabab iga kirikus olijat. Kuid midagi olulisemat on veel silmale nähtamatu ja see, et selle niinimetatud uue maali taga on vana altari maal, mitte samal lõuendil, vaid altari sees. Nimelt uus altari maal on asetatud siia lõuendile vana ette ja niinimetatud kappaltari ehk altari sisse minnes on laudadele maalitud taevase Jeruusalemma kujutis, mille ees omal ajal oli tõenäoliselt kolgatat seen, aga need detailid on kadunud, aga altari maal, kus on linnapanoraam, on säilinud taame silmade ees, kuid siiski varjatud. Nii nagu ka me usume, et on olemas taevane Jeruusalemm, kuid omal ajal läbi Kristuse, kes on tee, tõde ja elu või uks taevariike või värav sinna, me jõuame kord koju. Püha kirik on mitte väga tuntud, kuid oluline mitmete vaimulike nii-öelda teenimiskohana. Ainuüksi 19. sajandil teenis püha kogudust kaks vaimulikku, kes olid siin oma 50 aastat. Tõelised rahvavalgustajad, nende hulgas ka esimese eestikeelse matemaatika õpiku autor, kes on siia lähedale püha kiriku kalmistule maetud, või 1920. aastatel kirikuõpetaja Harri Haamer, kelle jaoks püha kirik oli esimene päris oma kogudus ja kus ta läks teenima Tartu Pauluse kirikut. Püha kirik, nagu öeldud, on saanud kannatada sõjasündmustes ja see tõttu on arhitektuuriliselt tagasihoidlikum, kuid oma stiililt on ta selline puhas kirik. Üks uuemaid, tegelikult vanemaid pärle on püha kiriku säilinud orel,
mis tõenäoliselt on Eesti vanim barokkorel. 1860. aastatel Peterburist juba kasutatud orelina siia toodud, ei teata täpselt selle oreli meistrit. Küll aga on ta üle elanud kõik sõjad ja keerulised aastakümned ja ootab nüüd paremaid päevi ja nii-öelda dateerimist selleks, et rõõmustada muusikute ja kirikukülaliste meeli. Kokkuvõtvalt on Püha kiriku puhul tegemist palverändurite peatuspaigaga ja tänapäeval tegutseb siin ka Saarema suurim kiriklik laagrikeskus. Laagreid on siin eriti suvekuudel ja kogudus elab ja tegutseb olles üks selle piirkonna suurimatest kogudustest.